Muy buenas. Bueno, vamos con otra cosita del coche. Vamos a activar, en este caso a desactivar para que suene más la alarma, más alto y para que sea diferente. Os voy a poner los dos modelos que hay de tipo de sonido. Y nada, yo lo voy a dejar con el que más suena. Y nada, y así lo veis. Bueno, ya tenemos el contacto dado. Nos vamos a Select. Ahora nos vamos al módulo 46. Ahora nos vamos a Coding 7. Ahora aquí. Bueno, yo en mi caso, como veis, la centralita es de 19 bits. Yo en mi caso lo tengo en el bit 16. Este es el 15, el 16. Vosotros lo podéis tener, pues por ejemplo, por aquí, en el 12 o en el 10. Si tenéis menos bit la centralita. O esté a lo mejor más abajo, esté en el 7. Bueno, nos vamos a ir al módulo 16 y en este, los que nos tenemos que fijar, el que vamos a tocar solo es el bit 5, pero de momento lo voy a dejar así para que veáis cómo suena la alarma. El tipo de sonido que es también, porque es diferente a la otra. Bueno, lo vamos a dejar así, de primeras. Cerramos. Y ahora, bueno, pues voy a sacar la llave de aquí del coche. Vamos a cerrarlo. Vamos a esperar a que la pantalla se apague. Y vamos a hacer que suene. Vamos a ver, no tarda mucho. Lo podía parar, pero bueno, si no, no tarda mucho. Esto, bueno, es que depende del año de fabricación, ya venían capaz para que no sonaran tanto. Así que, bueno, esta es la primera, vamos a ver. Vamos a meter la mano por aquí. Bueno, pues esta es la primera. Y ahora vamos a poner la otra. Vamos a poner el contacto en el coche, que yo, como he dicho, es la que voy a dejar. Vamos por aquí. Bueno, pues ahora nos vamos a Select. Nos vamos al módulo 46. Ahora le damos aquí. Ahora aquí. Y ahora aquí abajo, yo en mi caso me voy al bit 16, que es este. Y vamos a desactivar el bit 5. Lo desactivamos. Cerramos la ventana. Le damos aquí ya se queda la codificación nueva. Le damos. Esperamos a que acepte. Código aceptado. Pues nada, vamos a hacer lo mismo. Vamos a cerrar. Vamos a sacar la llave del contacto. Y vamos a ver esta. Vamos a cerrar el coche. Esta es como lo voy a dejar yo así, porque suena más. A lo mejor en el vídeo no se aprecia bien, pero bueno. Vamos a ver que se apague la pantallita. Bueno, pues ya está. Vamos a hacer lo mismo de antes. Bueno, pues ya lo tenéis. Ya sabéis cómo podéis cambiar el tipo de sonido de la alarma del coche y para que suene más.
que por lo menos hará más ruido, que es lo importante. Bueno, pues nada, gente, nos vemos pronto. Darle me gusta, compartirlo y pronto habrá más vídeos. Un saludo, hasta luego.